Johannino, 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 ĉu vi scias ke doktoro profesoro Moli venos hodiaŭ viziti nin? Jes, mi ja preparis vindaĵon. Jes, mi ja preparis vindaĵon kaj fendaĵon por vi ambaŭ. Bone, kara Johannino. Kiu estas sinjoro Roa? Ĉu kion li deziras? Ĉu li estas malsana? Ne, li profesie instruas kiel profesoro pri lingvoj en la kolegio de Cerbero en Francio. Kie li loĝas nuntempe? Nuntempe li loĝas en Ateno, kaj mi pensas ke li baldaŭ estos ĉe li. Bien. Vi ne diris al mi, kial sinjoro Roa venos al Prusa Moreste por vidi min. Verdire, mi ne kapablas detali klarigi tion al vi. Eblas, ke la konversacio verŝajne gravitos ĉirkaŭ la lingvo Esperanto. Vi ne posedas tiun lingvon. Ja, edzino, tio ne problemas. Professor Augusta Roa estas posedas la germanan lingvon perfekte, kaj laŭ mia opinio li bezonas vian helpon por sia granda projekto. Kia projekto? Havu paciencon, Johannino, kiel vi mi estas sinonima. Pri trinkaĵo vi komence de mia interparolado parolis. Diru. Mi elektis ruĝan vinon, ĉar mi bone ŝatas ĝin. Kaj mi supozas, ke via franca amiko ne rifuzos fari plezuron al sia palato. Ne, tute ne, bone, bone. Kiel mi vidas, eĉ freŝajn florojn vi metis en novan vazon. Vi estas perfekta gastiganto. Dankon, multan dankon. Ĉu nun estas, ĉu estas preta por ricevi mian gaston? Vidinte la grandan domon, mi concludas che laboro ne mancas al vi. Vi pravas, signoro Roa, sed ĉu vi trovis malfacile jam spüle? Oh, yes, ekde la ĉefa strato oni ne povas maltrafi vian loĝlokon. Ĉu la vojaĝo ne estis konaciga? Ne, mi agrable ĝojis la belajn pejzaĝojn. Kaj la distanco inter Akeno kaj Prusa Moresnet ne estas sufiĉe longa por superi kolacecon. Jes, efektive, nur 8 kilometroj disigas la du lokoj. Bonvolu sidiĝi, sinjoro. Dankon. Nun mi lasas vin.
Non, signor Roi, dirò a lui, racconto che a maniere mi provas per vivere. Antaugio, mi è stato danca pro via fabula accetto. Se vi permessas, mi nun presento salvi mia il proiect ideon pri neutrala moresnet. Mi desirus crei sur la neutrala territorio de moresnet sen dependan esperantan stato. Adi dire, mi intensas sen dependigi la territorion de Kelmis de la du naibarai potenzoi, un flanque Germanio, al flanque Belgio. Esperanto, la internazia lingvo, besonas heimon. La nuna mia proiecto celas atingi gin per Esperanto kai por. Cio estas vasta programo, sen dependigi tiun territorion de la per Esperanto, signifas che ambau flanque vi rencontos mal amicoi, cae mal facilagioi. Ripensu che plufoi prusai cae niderlandai politicistoi sercis definitivan solvon por tiuci territorio cae neniam successis. Ecde 1830 la prusai politicistoi dorigis tractadoin cum Belgio por solvi tiun problema. Vanai estis la clopodo. Potio la laboro estos tre mal facila, sed la via ideo starigi novan staton placiasa. Toro, havu dankon pro via positiva sinteno vi davide al mia progetto. Cia maniere mi intensas starivi tiun estontan esperantujon sur neutrala territorio de Moresnet? Cia maniere? La unua pascio cium mi faras sur tiu sendube longa voio conducas min al vi, cele per via helpo convinci la loca elito. Dottoro Moli, sciante che vi estas unu el la plei gravae conaturoi de la tri moresnetoi, cae transe de ili, mi visitas vin cum la espero obteni de vi solidan apogon por realigi mian revo. Ciel la curazisto de la zinc entrepreno via in montagne, mal nova monto, cae samtempe ciel dua urbestro de neutrala cae plus aboresnet, vi havas privilegia in rilatoi cun la loca elito. Cae necontesteble grandan influon ciel curazisto de ciu. Shainas al mi che la mia hodiaua ec pacio al vi estas plei grava cae absolute necessega por attaci tiun vastan programon. Mi estus iam du por convinci la loca elito. Esperanta stato besonas esperantistoi. Do, ni devas trovi capablan personon por instrui la lingvo. Yes, yes. Ciu vi permessas? Yes. Io mi chieda vino? Yes. Ni devas informi la locam notiantaron pri la internazia lingvo. Mi supposas che la homoi et Kelmis neniam audis pri Esperanto. Pro tio, mi devas organizi propagand feston en neutrala Moresnet. Il Iasano. Iasano.
fini con la prima. Yes, mi devas confessi al vi che mi ne parolas esperanto, sed mi promesas vin che mi gin baldaŭ lernos. Signor Roa, ĉu vi havas ideon kiamaniere organizi propagandon rilate al esperanto? Ni vidos, se la direktoro de la Zinc entrepreno, signor Timmermans, povus disponigi al ni la salonegon de la laboristo, ni havus idealan publican locon por fari gin. Gravas ancau contacti la chef urbestron, signor Schmetz, cere conigi al li vian proiecto. Compreneble, visiti la chefan urbestron, tio estas mia dua pasio. Rilate al tiu fest arrangio,
mia tecnova nepino Maria Dietmar povus helpi vin, povus canti en Esperanto. Ci havas belan vocion, cae parentese, ci ne convenas Esperanto, ciel mi. Mi petas vin, visitu cin en Aken, mi donos al vi sia adreson, cae ec harmonio de la entrepreno viei montagni povus ancor ludi intertempe dum la propaganda festo. Bone, mi core acceptas viai proponoi. Doctoro Molli, mi supposas che en Belgia Moresnet la homoi comprenas la Franza. Yes, sed ne ciu. Pro tio, mi preparos prelegoin du lingvain. E mia sana. Mia sana. Dankon por adreso. Doktoro, vi demandis min pri la kialo de mia elekto. Mi ŝatus reveni al tiu grava punkto. La geografia situo de la teritorio estas ideala. Ĝi kuŝas apud tri landoj kaj estas por venontaj esperantistoj kaj komerc-vojaĝistoj traine atingela. La belga stazionomo de Moresnet estas la plei proxima. Por comest voyagistoi generali cae speciali por esperantistai comest voyagistoi mi havas grandam prefero. Iri sur voie tra Europo povas facile conigi la valoron de Esperanto. Por ili mi planas rencontejon kaj komerc-ĉambron kun sidejo en Kelmis. Esperanton uzos ili cele fin aranĝi komercajn aferojn. La proksimeco de la bar-urbo Akeno ankaŭ estas tre valora, ĉar Akeno allogas multajn homojn per siaj varm-banejoj. Viziti transe de la ŝtatlimo estontan, unikan esperantan ŝtaton estus turisme kuriozaĵo kaj interesa vidindaĵo. Certas, ke jam multaj komerc-vojaĝistoj uzas tiun ĉefan straton inter Akeno kaj Lieĝo. Ne forgesu, ke Neutral Moresnet kun sia fama zinkminejo kuŝas apud du gravai industriai regionoi, la Liegia cae la Rula, Rurgebiet. Pardonu min, signoro, qua, se mi interrompan vin, sed sequantaniaron, traino venos de Akeno al Antonberg, citii en Kelmis, do estus chanso por niciui, cae ancor por la gelaboristo. Mi estas tre contenta por la loca loĝantaro. Tio plifortigos mian argumentaron rilate al la atingebleco de Altenberg. Signoro Roa, via curaggio, via entusiasmo plaĉas al mi, sed la vojo estos tre longa. Oh, cara doktoro, por tiu nobla afero servi la internazia lingvon de mia maestro, doktoro Zamenhof, mi ne tim evitas la penado. Administratie, kai lernege, kion lingvon vi usos por via nova ŝtato? Servite Esperanton, ĉar
la una caracterizo de tiu stato, Esperanto devas esti la lingvo de ciu. Dank al neutrala lingvo, neutrala congresseio de la popoloi povas farigi granda homara trairejo. Ciu Esperantujo estus la nomo de via nova lando? Esperantujo estus bona nomo por signifi heimon de la esperantistoi en la tuta mondo, sed mi preferus amicheio por la esperantistoi de neutrala moresnejo. Kaj kion signifas amicheio? La loco de la amigoi. Yes, amigoi el ciui horizontoi, el ciui landoi. Pro tio, la van campagno devas esti largega. Al gazetaro mi sendos articolon sciigante mian proiecton. Plie mi redactos brosciuron franclingve. Mores de veut. Projet realizable en 6 mois d'un état espérantiste indépendant. Neutral amores de. Proiecto de sendependa esperanto stato realizebla en 6 monatoi. Cai sempre graste la pubblicigo de gi secos. Signor Roa, mi trinco alla successo de via grandiosa proiecto. Di Biazzano. Doctoro, vi ebre secrete opinias che via proiecto estas utopio, sed un signoro Ernest Solve, mi preferus diri che utopio estas la comenza faso de ciu granda realigo. Dottoro Bolig, a vi mi sciudas grandan dankon pro via valora su te. Coran dankon. Vivu amicheio! Vivu amicheio! Vivu amicheio! Construis la décoroin Mathieu Schlimmecker.